Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer den Ënnerscheed tëscht hien an him. Da kucke mer eis dat mol un. Hei ass den Exercice. Ech maachen e bësse méi grouss. Jo, hien oder him. Ëm wat geet et? Dat nenne mer e Pronom. Pronom, dat heescht déi Wierder hien oder him, déi ersetzen en Numm. Ech gesinn de Steve, ech gesinn hien. Ech ginn him eng CD. Ech ginn dem Steve eng CD. Ech ginn him eng CD. Eng Kéier ass et hien an eng Kéier ass et him. Dat ass net einfach. Ech weisen iech hei zwee Beispiller. Gesäis du hien? Est-ce que tu le vois? An do soe mer hien, dat ass dann en Akkusativ oder e Complément d'objet direct. Hëllefs du him? Est-ce que tu lui portes secours? An dat ass dann en Dativ, an do soe mer am Franséischen dofir e Complément d'objet indirect. Jo, de Problem ass elo, wéini ass et hien, wéini ass et him? Dat hänkt dovunner of, ob d'Verb transitiv oder intransitiv ass. Jo. Am Franséischen ass hëllefen aider quelqu'un, mee mir soen aider à quelqu'un. Wat wëlls de do maachen? Probéiere mer mol mat de Beispiller dat e bësselchen ze illustréieren. Also dat éischt Beispill, Hatt léint Suen, an do hutt der dann den Ënnerscheed tëschent hien oder him, an et ass him, well Suen ass schonn de Complément d'objet direct, also den Akkusativ, an dofir ass et him, de Complément d'objet indirect. Elle lui prête de l'argent. Hatt keeft Him en Auto, d'selwecht, den Auto ass schonn den Akkusativ, dofir ass et dann him. Ech froen hien dat muer. Na, je vais lui poser cette question demain. Ech froen hien dat muer, mee ech soen him dat muer. Ja, net einfach. Hie schneit d'Hoer. Wat mengt der? Hien oder him? Ech tippe mol op him. 6, Hatt seet a war. Hatt seet Him a war. Him ass männlech, kann awer och weiblech sinn, wann et sech op e Virnumm bezitt. Hatt seet dem Chantal au revoir, hatt seet him au revoir. Hatt seet dem Marco au revoir, hatt seet him au revoir. A wann et eng Fra wier, hatt seet der Madame Weber au revoir, da soe mer, hatt seet hir au revoir mat h-i-r. Mee hei ass et elo him. Ech kennen net, bon, ech géing soen, et wier hien. Ech kennen hien net. Ech héieren, jo, wat mengt der? Hien oder him. Ech héieren hien net, je ne l'entends pas. Nolauschteren, dat ass mat engem Dativ. Ech lauschteren him net no. Je ne l'écoute pas attentivement. Ech lauschteren him net no. Hatt gëtt e Kuss, elle donne un bisou, jo, hien oder him, hatt gëtt him e Kuss an dann ech gesinn hien oder him, ech gesinn hien déi nächst Woch, also ech gesinn de Robert déi nächst Woch, ech gesinn hien déi nächst Woch an hei hu mer ech schwätzen net méi mat a mat huet ëmmer en Dativ, also kann et net hien sinn. Ech schwätzen net méi mat him. Sou, dat do si meng Beispiller, déi ech elo ausgefëllt hunn, vun eent bis 12. An dann hutt der hei ënne riets de bloe Knäppchen a wann ech deen drécken, da kréien ech alles automatesch verbessert. Eent, zwee, dräi, patsch! Bravo! Alles richteg! Dir kënnt deen Exercice selbstverständlech ëmmer nees spillen. Ech gesinn och net, ween e mécht. Ech kann dat net kontrolléieren. Ech gesi just, wéi vill Leit e gemaach hunn, awer net, wien e mécht. Voilà, da ginn ech erëm hannescht a mäin Haaptmenü an da weisen ech iech zum Schluss nach meng Kontaktadressen. Sou, also dir fannt dat alles op exercice.lu, Theorie op grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffe, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Au revoir.